eviction na puthak nalitum kopi ang deng chi song poni eviction na puthak kelalo high court penjong si order pidelo punte non amat ginting khangi one depo dame alang litum kumar phandong advocate pain ges lune hala advocate si chini po si advocate jong si chini det poson de stay order a provision do lo tengke ipa khang stay mane khang check hai non amat ki eviction ri tha thali ri tha polasona a provision do lo tengpe le khang bang la si pini bang ke jasmet bang ke advocate handani tum chini dum de kumar phandong lang tum ki pine sidame pini bang thali del hai sidame hi pen lang dam nang ele tum aron pen lang nam lo polotang te la songson illegal encroachers mata hem ka chekim ke dopi de moheta tum che than lo kopili long ke lake senong chelong pachu pan thai adake forest grazing reserve lo ke di adake tharle dam disi karbi tum konat ma ke do konat ma hem ka chekim konat se ka ching thur ma hala lo pulung de lang epek lo lake tasila soteng polotang te lo tengke arona tengke plakwi plakbong dokok tasi son plakwi plakbong dokok polotang te kerang jilang arni ke lo teng pani tungi che sonan kok polake la sonang thaksi ke thali nai dolang utor borbil long ta lo lapen bokolia area ta dolang hada bolong komaji long ta irrigation area pohala dak lomanta ke be ke che bihari bengali tumsi non tribal si dothi bluk nasin tum ke 6 schedule teng pen pulo aprang men ta ningkan potro aprang men itum than bom lo 6 schedule madela itum inglonga rat aphan kereng verji long lep helang lapen vote ke jok aja kong voter list long amen ka chithap ason rong asara aja kong ke pangtang long lep helang ka du ka beta dak pilab lo teng pen constitution na teng pen sitame kamatha pang be krang son ni ka chini ge kapre ka party tum ge la so posi ilitum la non 6 schedule ateng pen jong si tum chi ot thip thip pulutang te ke bang jilang arni ke ilitum ke mopen ge puason thakak si itum along lep helang ahem ku atom mangke ka chore mandet tata dipu homasti IMC phan nali PMC si PG labang soi eviction na puthak lake aphon ke tan musi neli ke punang ko athe methang kar biang long 6 schedule tengke paragraph 20 ang deng ping ko tengke pulo tribal along ri pulo kupilo ka fere nang lang alang chini nai alang li juni timu ke ha chini nai alang local MSC lo local pulo tang te halada kiddo arar atuma kiddu kisung alang chini nai ji la chota kali kar bisai se hada keche ke biawe non eviction ka thale dem ke lasi lason son IMSC aning ka heno ke lake ilitum ke bang jilang arni tami dim klong mane vote ke jok pen bang kuing wai de nai sinali strong CMSS ki pigam kinep gipu nilikum tarjulong penan ajir dinglo la election date pen mahutu meme ke haige BJP nilitum sikere setala nilitum kerem det tum alidar tum han nili fan ben chenglo neli la pen bikromansi la pen angkong inti la nitum hanang nebji la pen ke nep chot kali opine akahen opik nitum hanang vi dedi palam ta arjulong la si ha secret information ke long do natum nilitum han ke dogedam chiri tu kusina pu la masih hanga theta ve nilitum la hogalam thanware 6 schedule alam lo alam ahogalam thanware lo anke ahogalam ki puating 6 schedule ke hala tribal kali tum ke dak long le cherai long le patta ta long le sakuri ta long le palam ni tum thanware apot rong aso tum aning ki pung do kok lo la pot si hala kici tum si jasmen bongali bihari tum si hadi la ke ilitum police atum phanta cherai thip lo la pen CMEM MLA minister dum hata alang litum cherai thip ason lo hala alang litum si aning ke hang alin si paning je toy apiklem toy la son si no e che plan det la Kalau non kon hala pon se dekha ke hab dolo ta na te jang jinanga ni la so 6 schedule awareness site ano tin klem pon dinasa ron pulote lake bangle nang paperi sita eli ke kat ke chok chilo ke di lake isia ron lake det ka che rai pulote isia ron pen lake la pen e ron ta lata itum ahok alam than pen election along si itum ron ka che dan titi election ke ron pinake non ke aprang hud ron pulote hili kaman pen non ke vote ki pipen si ilitum che dan nang ji la democratic akan system a government a system kam lo lake ang no makitum democratic ron si India ta dokok ilitum la ta pate pek un la po si ilitum che dan nang bom lo a hok alam government public itu man than ra alang litum anta la ni tum ke than a hok alam na pe kroidun lapen election hud BJP congress apen akapre national party itu man perem lap
laan si itong ilitong dak tribal ke doan atu karbi chot kali kuki talo rengma talo lapen ke dimasa talo khasi garo syam kadu beta ke renggia pan ke non election itum ti pe hai nangi langlu tuman talo tiwa tuman talo Jadi lah BGYM, apalagi BGP lah, youth wing atau pilih orang kena kita nak kena dia pun. Kalau itu kan kena cek lah, kalau dia mau hang nak ke cerita tu nanti kuat, kuat